reiknið kom upp núna í sambandi við þetta myndband að það var að dóttir mín vill ekki láta sjá sig á myndbandinu. Og ég var að spá í hvernig á maður að blurra andlit. Maður getur gert það með hamri. Kannski svolítið vont fyrir viðkomandi, en það er allavega að blurra. Hæðið!